Um, mu bintu NCDP Express yashoboye kurangura muri uyu mwaka ni ibintu byinshi cyane nk'uko twabyanditse mu ikete ryo kwifuriza umwaka w'abakozi muri uyu mwaka. Hariho ibintu twavuze ko twashoboye gushika ko muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane ku byerekeye hano muri Canada, kubera kuko ni NCDP Express ni entreprise nshasha iri enregistré hano muri Canada kandi ikaba iri enregistré no mu Burundi, hama ikaba ari uko musanzwe mubizi akaba ari e-commerce, ni entreprise internationale, hama ikongera ikaba na food delivery services. Rero nk'uko turiko turabikora mu byerekeye ivy'impapuro, mu byerekeye ivy'amategeko no kurondera abakozi babimenyereye cyane, na cyane cyane abantu baba informaticiens canke abantu bize ibintu byo gukorera ku mbuga ngurukanabumenyi, na cyane cyane nk'ibintu by'ama e-commerce. Nivyo rero turiko turarondera abakozi. Hanyuma rero ico NCDP Express yungutse nuko twungutse ubucuti canke partenariat na TDSB, Toronto School District Board. Ni ishirahamwe rya leta ryashinzwe mu gihe kirekire, kimaze igihe kirekire cyane, n'umuntu yitwa John Alexander MacDonald, niwe premier ministre wa mbere yaramvye mu gihugu ca Canada, ko yatanguye mu 1815 hanyuma arangiza mu 1891. Urumva yuko yagize umwanya muremure cyane ku butegetsi, hanyuma ari nawe yazanye iki ciyumviro cyo gusinga iri shirahamwe rya TDSB. Ni ukuvuga ko yari amakoleje ari hamwe, amashure mato mato, hanyuma n'ay'imyuga, kugira ngo bahejeje bazoronke ivyo bakora, kubera kuko kwiga ni kimwe, hanyuma kuronka akazi n'ikindi. Rero ico John yashaka wewe ko ari gucreya ahantu abantu bashobora kurondera ubuzi. Rero mu bantu twunze ubumwe canke twagiranye partenariat ni abantu bita Next to the Employment. Ni ukuvuga ni ishirahamwe rihabwa amafaranga na TDSB iba yahawe na guverinema, hanyuma kugira ngo bashobore kugira ico bita job developer, barondere ubuzi abantu babahejeje amashure. Ico rero Next to the Employment bakora ni ukuvuga yuko abafasha abantu bahejeje amashure, kuko iyo uhejeje ishuri hano hari ico ukora, ni Burundi nuko bagira ico bita umwirondoro canke bakagira resume canke CV. Ni ukuvuga yuko iyi agence canke iri shirahamwe twagiranye ubucuti, nuko bo akazi kabo no kurondera no kwigisha abantu bahejeje amashuri, bakaza bakabigisha ingene bagira iyo CV canke bagira iyo resume, hanyuma kandi bakanabategura ingene bashobora kugira interview. Ni ukuvuga yuko bategerezwa kubigisha ingene bavuga, ingene bipresenta muri interview. Ni ukuvuga ko baba bashaka kuraba ingene ukominika n'abantu. Muri make nico iyo agence ikora. Hanyuma rero twebwe kubera kuko twarabituye, turabereka yuko turiko turakaya akazi, hanyuma baratubwira yuko bashobora kudufasha, bakazoturihira abakandida tuzoba twatoye. Ariko kandi hari ivyo twasabye, nuko twebwe tubaha ico bita job descriptions. Ni ukuvuga abantu tuzoba dukeneye, niba dukeneye umu informaticien cyangwa umuntu azi IT ni ikintu kinini cyane. Hari igihe rero twebwe mu burongozi bwa NCDP Express tuvuga tuti tuzokeneye uyu n'uyu, ari web developer, ari mobile developer canke n'ibindi, ariko tukaza tukabaha uwo mwirondoro. Twebwe twarubahaye ico bakora mu kudufasha ni kugira publicité muri Canada yose,
no ku rwego international cyane cyane muri Canada kuko abantu bazokora ngaha n'abakanadiye abo tuzokwangaja n'abantu bazotanga amataxi ngaha muri Canada kandi n'amafaranga ni leta izoba yatanze urumva n'abantu bazoba bari ngaha muri Ontario rero ico nico mbona twagize ubucuti na TDSB tukaba twarashoboye gushika ko muri umwaka w'ibihumbi 2024 mu vyerekeye ingene turiko turarondera abakozi bika nkoreshe akarorero kugira ngo mushobore kuvyumva ni kuvuga hano ku isaha bariha amadolari 17 n'amasenti 55 ni ukuvuga yuko ayo n'amafaranga udashobora kuja munsi ico bita minimum wage rero twebwe tuvuze ngo tuzohemba umuntu azodukorera amadolari 17 n'amasenti 55 nuva ko TDSB izoduha amadolari 18 hanyuma twebwe atatu asigaye tuyironderere hanyuma urumva ko bazoba badufashije cyane gose ni mu rwego uko leta ya Canada ibiri kwirankuraja aba entrepreneur ivyo bari barakora ko nawe natwe tuba turiko turakora ubuzi hanyuma kugira ngo natwe tugire ico dushobora gushika ko dufashwe mu mugongo na leta muri make ico noshobora kuvuga nico NCDP Express yashitse ko hama ikindi naco nkuko nari nabivuze mu ikete ryo kwifuriza umwaka w'abakozi nuko dufise ibidandazwa ku cicaro cacu hari Bujumbura ivyerekeye ivy'ubuki ivyerekeye ivy'imici